Lucu se perasaan deh. Galak. Genting Highland, guys. Naik bukit. Itu YouTube atau Facebook ya? Ya, YouTube, YouTube ya. Genting Highland. Bagikan, guys, ke media sosial anda. Tadi situ, eh? Ha, lepas tu tadi turun sini ni. Oh. Tak tahu jalan dia. Ni jalan keluar ni. Oh, sini, terus belakang ni. Iya, iya. Kami ke Genting Highland, Malaysia. Bagikan, bagikan video ini, guys. Tap-tap layar, tap-tap layar pula. Komen, guys, sila komen di bawah, guys. Sila komen di bawah, guys. Naik bukit tu, tu rumah lah, atas lah, tu Genting Highland. Iyo lah, ino. Nyaman bangunnyo tu. Oh, ni kito kabel kateh tu, sontak ni, eh. Kalau kini laju. Nah, iyolah. Yo dah beli lah. Naik bukit. Ndak bisa lambek doh, guys. Tanjakan. Hah? Naik ni, guys. Ah, naik tu, naik kabel ni, ha, nampak tu, guys. Ni. Lah tibo lah urang bateh kan, nak? Belum lagi lah. Tapi urang panuah itu, nak? Ha. Urang banyak. Ya. Ambo lalu di apo nyo, di gunung, di Matang Panjang tu, Bang. Jalan kaki lah. Jalan kaki. Lagi tinggi bukik mano? Iyo. Jalan Matang Panjang di kampuang tu, di Black Box Sungai Bai tu. Tu kan, Bang, bawah. Dari buek gitu. Kalau turun meluncur aja deh. Naik susah sikit. Bagikan ke media sosial. Terima kasih, guys. Ya, tu betul. Dari sewa oto di Piaman, tinggal Kamaru. Kadang dia japuik je Kamaru. Japuik je Kamaru. Sinyal. Internet. Ada lah. Oh, tak ada lah. Dalam timbul. Mungkin di nagara Cino tu ado model ko nah. Cuma kau dibuek lah siko tu. Lebih kurang setengah jam. Ah, sampai lah. Naik bukit. Sampai lah. Sampai lah. Ah, sampai lah. Setengah jam naik bukit. Kalau ndak ligat motor, ndak bisa doh, kawan. Bara lo takabel tu kan, nah, itu. 19 ringgit. 19 orang. Kalau tidak dulu 19 ringgit. Sekarang tak tahu, naik harga dia lah. Tapi 19 ringgit mahal lah sekejap. Mahal, tapi makan atas double lah. Ya. Dulu beli McDonald double atas dia. Oh. Ka bawah 14 ringgit. Atas double. Oh, iya. Tu banyak orang bawa makanan dah siap di bawah. Iya, iya. Orang bawa jantan eh. Yang laki. Genting Highland, Kuala Lumpur, Malaysia. Ah, barasok, guys. Ah, dah ada. Bagus. Ah, tu Genting Highland. Oh, orang Cino rami ko. Dulu kan. Dingin-dingin karajo tu. Iya. Kayu motor lah suah ni, tengok. Pernah tadi naik motor yang dingin lah. Iya. Kata-kata tu. Iya. Bukan karajo bangunan ko, meh. Nang karajo, ya, kan? Iya. Nunggu ben-ben dulu. Yang punya. Dah ke rumah kan. Rumah kos saya. Ah, tu kereta kabel lah. Kereta kabel. Banyak lah kita, eh. Kiri tu dah tengok lah. Iyo. Si merah paspor lah, so. Wah, awak banyak. Eh, si merah paspor yang mano? Iyo. Si biru dah darang. Wah, awak banyak. Anu, jago-jago di dulu-dulu lah, kini lah. Ado tajual lori. Iyo. Tinggal tajual lori, kawan, nak buat lagi. Oh. Baa caro naiak tu pakai masin, weh. Pakai masin lah. Oh, nampak dalam lah, dalam kaki dah, lantai dah. Nampak bawah. Nampak dah kan? Ha, nampak bawah lantai. Nampak ah, sudah. Tolong marah. Tu bukan malai tu. Nyo tak caliak eh tu. Ni, jet ski. Skynet. Nah, sampai di atas. Nah, ikolah Genting Highland, guys. Bagi-bagikan video ini, guys, supayo kawan-kawan Anda tahu di mana kan Genting Highland, Malaysia, tempat perjudian paling besar di Asia. Nah, boy. Kalah jadi mah. Salang ni piti lo je kan. Wah, namonyo lang dah je. Agaknyo lah. Nah, boy. Yang tibo polis lah. Cakap tu nak dah. Oh, tinju lah. Cino. Cino kan, ndak Japang. Cino nak? Ori mana? Original lah. Iyo. Kadang ni kalau kadang tu dibuek lecek lah apo. Hotel. Hotel lah. Parking terus mana? Di, lawan. Mana tempat mall siko, Pak? Genting Highland, guys. Please press the button for the ticket. If you have a member card, please enter following code. Sakik corona tutuik ado. Manangih urang karajo tu. Kini dipanggia baliak. Karajo-karajo lamo tu dipanggia baliak. Lamo tu miskin. Ado staf tu mambuek baju dia mah. Buek baju sakik corona tu, kini dipanggia baliak bulan 2 ko masuak karajo baliak, ceh. Ha. Baju kot tu buek. Oke, oke. Malam cak anu nak lampu iduik. Judi tu di ma tu? Oh. Judi tu di ma mainnyo? Dalam tu. Dalam tu? Genting Highland, guys. Lah mulai kabuik dingin. Eh, oke deh. Rancak-rancak ni, ni. Ah, kalua. Oh, masuak. Urang ko mananti lah. Banyak leh. Honda leh, masuak. Di mana kereta ni? Di mana kereta? Kalua. Anaki. Honda, apo? Toyota. Toyota. Pitih labiah-labiah. Kalau manyolong ciek, manyolong mali, pasti gadang bali anak. Ko duo tu duonyo. Anaki. Anaki. Oke, mantap. Sampai, guys. Kita turun dulu, guys. Dingin ni, lai. Dingin, guys, dingin. Tak tahan, dah lupo bawa jaket. Lupo bawa jaket. Lupo bawa jaket. Onde, dingin. Sejuk. Dingin. Ha. Genting Highland. Ya. Bako dingin cak bukik tu. Angin ah. Nasi ya, tumpah. Hah? Nasi. Tumpah? Ndak. Oh. Tap-tap layar, guys. Di Genting Highland, guys. Sejuk, guys. Naki. Naki. Cucu ni, ni, cucu. Dingin, guys. Sejuk lagi. Sejuk kan? Kami di Genting Highland, guys. Seronok deh. Seronok. Atuk tadi, dia baselipur. Amak dah cakap, "Sejuk." Tak apolah, kato. Padahal nak tahu lah. Hah? Ya. Tu. Sejuk. Sejuk kan? Sejuk kan? Genting Highland, guys. Ha, jom. Jom. Tutup dulu, guys. Tahan dingin. Dingin, dingin, dingin. Tutup dulu.